Bonjour, mo apel Jekina, abitan de Poste de Flacq. Sa fer 35 an ki mo res la, anfin depi mo ne, depi nesans. Nou fer bann fri de mer, nou kas nou bann zafer, epi noumem nou vann li, nou promouvwar li avek noumem, ek klian. Nou leve 5 er, nou al rod nou zoursin, nou zwit, anfin nou bann fri de mer, nou lapes, avek peser. Ler nou vini, nou netway li, li fini ariv midi. Nou pran enn ti pe, parfwa nou kapav manz enn ti bout dipin, samem, se tou. Nou lazourne fini lamem la, la. Ziska ki ler nou ena travay pou nou travay, nou fini netway nou rosin, nou trap nou zwit, nou fini netway nou zeste, nou bizin konte. Si nou gagn ti klian la, nou fini amenn nou limon, nou tabasko, nou tou, nou servi klian la fre mem, an plas. Dan lamer, nou pa gagn bann prodwi simik, nou gagn tou bann prodwi natirel. Mwa, mo pena biznes pou mwa. Mo ed mo bann belser, mo biznes ki mo fer, mo vann mo peser, mo vann zis mo pwason. Apre, mo vann mo zwit. Parfwa, kan ti tipti, ale ed mo paran, mo al ed li. Be nou fini trouve kouma sa deroule. Ti peti, mo al lapes ek mo papa, ki ena enn fami ase nonbre, set anfan, tou dan lamer. Tou dan lamer, tou. Zis enn ki kwizinie lotel, se tou. Nou gagn betay, paloud, tousala, bann fri, bann kristase, fri de mer. Nou al rod li, noumem nou kwi li, nou manze. Gagn mo transpor la, la, mo lor la, mo ale, mo tras mo ti lavi. Kan ou ena sa kouraz la, ekout, nanye pa fer ou per sa. Kan Bondie donn ou sa kouraz la, toule gramatin ou leve, nanye pa fer ou per. Kan enn klian vini, dir, "Madam," parfwa ena klian vini, dir, "Donn nou de a." Parfwa kan mande, zot manz 25, 30, be noumem enn fierte pou nou. Ena enn lot rosin, pa manze sa, li toksik. Sa la, non. Ena de kalite la, ou trouve. Sa femel, sa mal. Ena klian prefer manz sa, manz sa, so gou parey li. Mwa, mo dir bann dimoun ki vinn kot nou, be pas mesaz pou zot prosin kapav vini. Mo kone ki zot fer li, parfwa kan nou gagn klian, zot dir, "Ey, entel ti vinn manze, ena avoy nou." Be nou, enn fierte pou nou, kan nou tourn nou, kan bann klian vini fer TikTok, tourn nou pe travay koumsa la. Kan nou pe get lor portab, nou tourn nou, enn fierte pou noumem. Mo dir zot vinn ankor, pa per, tou, zot gagn tou zafer fre. Pa per pou zot vini, zot vinn manz bann zafer fre, konsom fre. Zot lasante pou res pli meyer, pli bon.